Unboxing de cositas que me compré. ¿Ves? Unboxing súper rapidito de cositas que me he comprado ahora en el Buen Fin. Fui a H&M y me encontré estas cositas. Compré esta camiseta básica blanquita así, que está muy arrugada porque la tenía desde hace mucho ahí metida en la bolsa porque no les podía grabar. Me compré este vestidito rojo, que es así, manga larguita, cuellito alto. Me gustó mucho, se me hizo elegante. Y me compré esta blusita básica que dice París. Y pues esa. Y también ya la pieza final que amo, me encanta. Para el gimnasio. Es que esto está divino. Déjenme me levanto porque esto merece una así, levantada. Vean, qué bonito que es. Y es una tela súper, súper mega gruesa. Tiene aquí como esto. Y está muy, muy, muy divino. Ya me lo quiero poner para el gimnasio. Bye.